Hello, duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zaten ka channel ihsin nan kutnem ka lo kai sal. Tuizan khal Baibal bung cang siarnak kan nei sal ding ih, Semtirnak bung 31 pum siarsuah kan tum sal pei aw. Jakob cu Laban hnen in a tlan, kan siar ding. Voikhat cu Laban fapa pawl in kan pa ih ta a simi hmuahhmuah Jakob in a lak ṭheh a si. Kan pa ih neihmi a lak ruangah hiti in a lian a si, tiah an ti kha Jakob in a thei. Cuih tlunah Laban cu a hlan bangtuk in a parah a mithmai a ṭha nawn lo ti kha Jakob in a hmu. Cutikah Bawipa in Jakob hnenah, "Na sungkhat le na laicin ih ram ah kir thlang aw, na hnenah ka um ding," tiah a ti. Curuangah ṭilva pawl a khalhnak hmunah amah ra tong dingin Rachel le Leah cu a cah. An hnenah, "Nan pa ih mithmai cu ka parah a hlan bangtuk a si nawn lo ti hi ka thei a si. Asinain ka pa ih Pathian cu ka hnenah a um ringring ko. Ka thazaang neihmi hmuahhmuah thawn nan pa ih hna ka ṭuan cu nan pahnih in nan thei. Asinain nan pa in i bum ih ka hlawhman hi voi 10 a ṭhin zo. Sikhalsehla ka parih siatsuahnak a thlenter ding cu Pathian in i siang lo a si. Nan pa Laban in a ṭialcipmi me pohpoh cu na hlawhman a si ding i ti tikah me pohpoh in a ṭialcipmi faate an nei. Cule a ṭialkaumi me pohpoh cu na hlawhman an si ding i ti tikah me pohpoh in a ṭialkaumi faate an nei. Pathian cun nan pa hnen ihsin ṭilva pawl kha a lak ih keimah i pe a si. Cun ṭilva an hur caan ah mang ka nei ih ka mang ah mepi a pawltu mecang pohpoh cu ṭial nganmi le ṭialcipmi le ṭialkaumi hlir an si kha ka hmu. Cule Pathian ih vancungmi in ka mang ah cun, 'Jakob,' tiah i ko ih, 'Hinah ka um,' tiah ka ti. Cule vancungmi cun, 'Zohhnik, mepi a pawltu mecang pohpoh cu ṭial ngan le ṭialcip le ṭialkau hlir an si. Hiti ih cang dingin keimah ih tuahmi a si, ziangahtile na parah Laban ih thil a tuahzia ka hmu thluh. Keimah cu hriaktoih in hngilh lonak lung na phun ih thu na kamnak Bethel ah na hnenih a rak langmi Pathian ka si. Atu cu na timtuah awla hi ram hi taan in na suahnak khua le ram ah kir thlang aw i ti," tiah a sim hai. Cutikah Rachel le Leah in, "Kan pa hnen ihsin kan co ding ro zianghman a um lo. Kannih tla cu ramdangmi tluk ah in ruat ko lo maw? Kannih cu in zuar ih kan man ih a ngahmi paisa hmuahhmuah cu a hmang thluh zo fawn. Pathian in kan pa hnen ihsin a lakmi lennak hmuahhmuah cu kanmah le kan faate pawl ih ta a si zo. Curuangah Pathian ih a lo sim bangtuk in tuah ko aw," tiah an ti. Curuangah Jakob cu Kanaan ram ih a pa hnen feh dingah a tim a tuah thluh. A nupi le a faate pawl cu kalauk a toter. A ṭilva hmuahhmuah cu hmaiah a fehter ih Mesopotamia ram a um sung ih a ngahmi thilri hmuahhmuah thawn a pok. Laban cu a tuu pawl ih hmulmet dingah a feh ih a um lo sungah Rachel in a pa ih innsang biakmi milem pawl a rak ruk. Aram mi Laban cu Jakob in a bum ih a fehnak ding thu cu sim lo tein a um. A neihmi hmuahhmuah a keng ih a tlan. Cawl loin a feh ih Euphrates tiva a tan ih Gilead tlang lamah a feh. Laban in Jakob cu a dungin a dawi. Ni thum hnuah Jakob a tlan a si, tiah Laban an sim. Cutikah Laban in a hnen-um pawl a ko ih Jakob cu ni sarih sung an dawi ih Gilead tlang ah an man. Cuih zan ah Laban ih mang ah Pathian a lang ih a hnenah, "Ralring aw, Jakob cu ziangtihman in hringhro cetci hlah," tiah a ti. Laban in a hei man tikah Jakob cu tlang parah riahbuk a rak sak zo. Laban khal Gilead tlang ah riahbuk a sak ve. Cutikah Laban in Jakob hnenah, "Ziang hrangah i bum ih ka fanu pawl ralkaihmi nunau bang ih na tlanpi? Ziang hrangah i bum ih keimah sim loin a thup tein na rak tlan ziar? I rak sim cila, na feh tikah khan lungawinak le hlasaknak thawn khuang le dar le ṭingṭang tum phah in ka lo thlah ding a sisi. Ka fanu pawl le ka tuu le pawl hman i hnamter ta lo. Na tuahmi hi aatthlakza thil ṭha lo zet a si. nangmah siatsuah theinak cu ka nei ve ko. Asinain mizan ah na pa ih Pathian in, 'Ralring aw, Jakob cu ziangtihman in hringhro cetci hlah,' tiah i ti. Na tlannak hi na pa ih inn zamrang ih thlen na duh tuk ruangah a si ti ka thei ko. Sikhalsehla ziang hrangah ka milem pawl tla na rak fir?" tiah a ti. Cutikah Jakob in, "Na fanu pawl hi an duh na loin i lawng pang ding ti ka phan ruangah a si. Sikhalsehla kan sungte lak ih pakhatkhat parah na milem na hmu asile amah cu thah a si pei. Kan milai pawl hi thu theihpitu an si pei ih hawl awla na ta a simi pohpoh cu la aw," tiah a ti. Rachel in a pa ih milem pawl a rak ru ti kha Jakob in a thei lo. Cutikah Laban cu Jakob ih riahbuk sungah a lut ih a hawl. Cuih hnuah Leah ih riahbuk sungah a feh. Cuih hnuah an salnu pahnih te ih riahbuk sungah a lut lala. Asinain a milem pawl cu a hmu lo. A netabik ah Rachel ih riahbuk sungah a lut. Rachel cun innsang milem pawl cu a rak la ih kalauk phurhmi dip sungah a khum ih a rak tohnen. Laban cun riahbuk pumpuluk in a hawl nain a hmu lo. Cutikah Rachel in a pa ih hnenah, "Na rung luh ih ka din lo hi Bawipa, na thinheng hram hlah aw. Nunau dan ka neih laifang a si," tiah a ti. Cuticun Laban in a hawl rero nain a innsang milem pawl cu a hmu thei lo. Cutikah Jakob cu a ai a thok ih thinheng zetin Laban cu, "Ziang mawhnak so ka nei ih ziangvek dan ka tisiat ruangah so hiti ih i dawi ih i hawl ciamco? Ka thilri zate in na zoh thluh zo, na ta a simi ziangtal na hmu maw? Na hmuh asile na sungkhat le ka sungkhat hmaiah hin suah hnik. Zo kan dik sawn ti kha relcat hai seh. Na hnenah kum 20 sung rori ka um ih cu hmuah ka um sungah na tuu le na me veikhat hman an fa a siat dah lo. Na tuurual sung ihsin tuucang pakhat te hman ka ei hrih lo. Sahrang in na tuu a deh tikah keimah sualnak a si lo ti langter duh in a sa na hnenah ka rak keng dah lo. A ai ah keimah tein ka rak rul mei ringring sawn. Sun ah siseh, zan ah siseh, rukru pawl in an ru asile na kuan pei i ti. Vei tam zet sun ih niling ka tuar ih zan ih khuasik khal ka tuar. Ka it thei dah lem lo. Kum 20 khengte na hnen ih ka um sung hmuahhmuah cutiin ka rak tuar cuahco a si. Na fanu pahnih hrangah kum 14 na hna ka ṭuan. Na tuurun pawl kum 6 sung ka khal. Cucing hmanin ka hlawhman voi 70 na ṭhin. Ka pa ih Pathian, Abraham ih Pathian le Isak ih biakmi Pathian ka hnenah um hlah sehla, ka kut lawngin i dawi hlo zo ding. Asinain Pathian in ka hnaṭuanmi le ka zonzaihnak a hmuh ruangah mizan ah a lo kawk a si kha, tiah a ti. Jakob le Laban thukamnak. Cule Laban in, "Hi nunau pawl hi keimah ih fanu an si, na fale pawl khal hi keimah ih fale an si ih, ṭilva rual khal hi keimah ih ta hlir an si. Na hmuhmi pohpoh hi ka ta an si thluh. Asinain tuihnu ahcun hi ka fanu pawl le an fale pawl hrangah zianghman ka tuah thei nawn lo. Curuangah ra awla thukamnak kan tuah sawn pei ih hminsinnak ah lungdawl kan tuah pei," tiah Jakob cu a ti. Curuangah Jakob in lungpheng pakhat a la ih hngilh lonak lung a phun. Cule a hnen-um pawl cu lungto peng dingin a fial. Lungto cu an peng ih an lungpen kiangah cun rawl an ei. Cuih lungpen cu Laban in Jegar Sahadutha tiah hmin a sak ih Jakob in Galeed tiah hmin a sak. Laban in, "Hi lungpen cu nangmah le keimah karlak ah thutheitu a si ding," tiah a ti. Cutiin cuih hmun cu Galeed tiah an ti ta. Cule Laban in, "Kan ṭhen awk tikah Bawipa in kan umnak fingfing ah in kilkhawi hram seh," tiah a ti. Curuangah cuih hmun cu Mizpah tiah hmin an sak lala. Laban cun Jakob hnenah, "Ka fanu pawl na tihsiat hai ih nupi dang tla na ṭhit le keimah ih ka theih lo hmanah Pathian in in hmu ringring ti thei aw. Hitawkah kan pahnih karlak ah hngilh lonak lungphun le lungpen tla an um ti na hmu ko. Hi lungpen le hngilh lonak lungphun cu kan thutheitu an si ding. Nangmah do dingah hi lungpen hi ka lan lo pei ih nang khal in keimah do dingah hi lungpen asilole hi lungphun hi na lan lo pei. Abraham ih Pathian le Nahor ih Pathian cu kan karlak ih thureltu a si ding," tiah a ti. Cutikah Jakob cun a pa Isak ih biakmi Pathian hmin in siatcam in thu a kam. Cule Jakob in ṭilva pakhat a that ih tlang parah thawinak a pek. A sungkhat pawl a ko ṭheh ih zanriah an ei tlang hnuah tlang parah cun an riak. A thaizing zingpit ah Laban cu a tho ih a fasuan pawl le a fanu pawl a hnam ta ih thlaza a cam ta hnuah a khua lamah a kir. A thu a siartu, a ngaitu kan zate parah a thar in Bawipa in thlaw in suah hram seh. Amen.